Jæja, sigur í höllinni í dag fyrir þína stúlkur. Hvað, hérna, hvað er að skapa þetta fyrir Snæfell? Snæfells hjarta. Það er frábær hópur, frábær fólk í kringum þetta. Og bara, veist, fjölskyldur okkar á þetta. Það er bara, veist, það er allir í þessu saman. Það er frábær mætingu þetta, stuðningur, geðingur.